Sige ka na si Kiko. Ikaw, Kiko, may 20 ka. Okay, 20 na sige. Ay, sige ka, wala pa. Ay, hindi ka wala pa, Kikita. Kiko, happy birthday, Spider-Man. Happy birthday, Spider-Man! Ah, 15. Ay, 20 na naman yun. 20 na naman, 15, game. Ah, mga 16 na wala. Di pa panalo si Kiko, game. Go! 1, 2, 3. Happy birthday, Iska! Ay! Go! Okay, mag-god! Game, 1, 2, 3. Happy birthday! Ano ba? Ayaw mo pa. Happy birthday, Happy birthday. Ah, nakangiti si Kiko. Ah, sino next? Kuya ko dyan! Uy, Ano si AJ na naman ako ni AJ. Uy, lagi kayo lawat ang langit! Ah, happy birthday, Spider-Man. 1, 2, 3. Happy birthday, Spider-Man! No, bigyan mo kaya sa AJ yung premyo. Bilis. Ah, meron pa daw, may umamon pa. Ito, wala. Okay. Oh, may umamon. Mamaya pa. 1, 2, 3. Happy birthday! Spider-Man. Ayusin mo, ang kanta mo. Okay, happy birthday, Spider-Man. Happy birthday, Spider-Man! Habol, baka 19 ka. Bilis. Happy birthday, Spider-Man! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ang galing Oh, 7! Nanalo 7! Ang nanalo na si Happy birthday, Iska! Tapos na kanina yun. Isa pa, isa pa. Happy birthday, Spider-Man! Spider-Man. Dili. Bilis! Ako, ano? Okay, sasayaw na lang daw pagalingan. Hey,